kodus. Nii, ja nüüd see on minu oma. I'm so tired. Siin ei ole ühtegi tooli ega diivanit kuhu istuda. Tead, ma veel eile mõtlesin, vaata, et kutsun homme sõbrannad külla, et teeks väikse tiksu siin. Aga nüüd ma tunnen, et ma olen haige ja teiseks meil pole kuhugi istuda. Nii et võtmed on käes. Tead, kui ma praegu hakkan mõtlema, tegelikult see oli päris kiiresti ikka. Väga kiiresti oli tegelikult, jah? Või läks aeg kiiresti lihtsalt, ma ei tea. Ma ei tea. Aga nüüd siis vaatame, mis edasi saab ja saab põnev olema. Nii et... Lähme koju magama nüüd, ma ei taha enam. Mis need järgmised sammud on siis, kui võtmed käes? Mis edasi toimub? Sest sina oled tegelikult hästi palju chattinud kogu aeg oma nende arhitektide, sisekujundajate inimestega. Järgmine samm on see, et... Doosipuurin lakke ja põrandagi sinu üles. Jah, seda ma just tahtsin, et meil on vaja näha, kui palju on põranda või mis seal põranda all toimub ja palju on lael ruumi. Ja... siis ma ei tea, siis on vaja, järgmine nädal juba tullakse tegelikult ülemist korrust lammutama, nii et... Kuidas sa näost nii pruun oled, ma nii valge olen? Kalkene, aga ma päevitasin. Mina ka, aga ma jäin haigeks vahepeal eile õhtul, jah. Eile õhtul, nii, aga see võttis ka mu jume kaasa. Aga näita kätt, käsi on ikka pruun. Veid. Nojah. Töödanes. No millega tegeled? Mul tuli siuke mõte, et kuna maja peal hakatakse igast asju tegema ja meie ei saa midagi teha, aga ma tahan ka midagi teha, siis ma mõtlesin, et see majapidamis, sahver, mis meil köögis on, sinna ei lähe ju ehitusmehed anyway, ehk siis sahvriga saame ise möllama hakata ja siis seal on praegu mingisugune imelik kraanikausiga kapp, selle ma võtaks välja, üldse võtaks kõik välja ja siis, mida ma tahan teha, ma olen TikTokis kogu aeg näinud, et pannakse neid mingi mis on pick and steel steel and pick peel and stick, ma ei oska rääkida peel and stick tiles, mida sa saad kleepida, ja siis ma Amazonist leidsin ühed, mis mulle meeldivad, kuigi tegelikult mõtlen, roosad äkki meeldiks rohkem, aga ma olen nii loll, et siin on kirjas, et see on nagu 30 senti korda 30 senti ja see ruum on 4,5 ruutu ja ma ei teadnud, palju mul neid vaja on. No sina midagi siin arvutasid, aga ma ei usaldanud sind. Ja teate, kellelt ma küsisin? ChatGPT-lt. Ma alustasin sellega, ma ütlesin ta tere. Ja vaata, ta teadis vastust. Nii et meil on vaja 50 plaati. Nüüd mõtle. 10 tükki maksab 31 eurot. Ehk siis mul on vaja 5 pakki, ehk siis 150 eurot läheks see maksma. Mis tekitab mulle küsimuse, kas odavam ei oleks osta tavalist plaati. Aga tavalist plaati ei oska me ise maha panna. Oskame. No me ei taha. Mina ei oska, ma tahan ise teha. Kui sa tahad seda DIY teha, DIY-d on ja siis jah. DIY-d. Ja ma tahan teha. Aga tead, ma panen siia otsingusse peel and stick ja ma panen pink, sest ma tahaks äkki, et see oleks hoopis roosa. Kellega mul veel... Ma ei räägi Ma tahan teada, ma küsin siis ChatGPT käest. How many inches are, mis ma just ütlesin? 0,06 inchi. Mis see tolve? Mitu sentimeetrit on 0,06 tolli? Siis kas ma peaks ChatGPT-ga viisakam olema või? Ta on robot. Error occurred. Tead, mis või? No. Mine veel nõudlikumaks täna kaupis. Error occurred, ta ei taha mulle midagi enam öelda. Mis ma just küsisin? Tere. Ma alustan kogu aeg terega. Mitu sentimeetrit on 0,06, mis see tolli või? No sa võid inchi ka kirjutada. Error occurred. Mis asja? Mis kuradi küsimus on, millele ma ei tohi vastust saada? Alustame uuesti, tere. Mitu sentimeetrit on üks toll?
ja kui nüüd tuleb error. 1 toll võrdub 2,54 sentimeetrit. Mitu sentimeetrit on 0,6 tolli? Kui see ka ei tule läbi, siis ma... Error occurred! On nii närvi praegu. Ma proovin 1 korra veel. Ja kui ma ei saa ikka veel teada, siis tere. Palun, äkki ma pean viisakana, palun ütle mulle, mitu sentimeetrit on 0,06 tolli. Ole nii hea. Ma peksan selle arvuti vastu seina sodiks osa. Okei, ma guugeldan. Miks sa mehe käest ei küsi? Ütle siis mulle. Inches to centimeters. Sellest võiks nüüd alustada, kui sa laitad. Nii. Ja kirjuta sinna lihtsalt see 0,06 ja... Ma kirjutangi ju. Ma tahtsin lihtsalt suhelda ChatGPT-ga. Mis sa ütlesid? Mis numbri sa ütlesid? 0,2? Ei ole! 0,15? Liiga õhuke ühesõnaga, nagu nii. Siis ei midagi. Lase mul elada siis. Otsin edasi. Kogu see vibe for nothing. Ma ikka võtan need sinised siis. Ma arvan, et nendest annaks midagi välja nuputada küll, jah. Samas meil ei tule majja mitte midagi sinist. Samas, kes see käsib meil? Keegi pea Keegi pea teadma. Keegi pea teadma, mis meil seal sahvris on. Okei, ma võtan siis 10 tükki. Add to basket. Ja nüüd vaatame. Mis me siit veel saame? Easy wall paint white. Musi. Ainult 2 eurot. Kallis. Sa läksid plaate ostma. Aga need on nii odavad. Ja väiksed kullassõelad. See on midagi, mida ma olen alates just praegusest kogu aeg tahtnud. Okei, nii. 305 eurot. Kuidas see 305 saab kokku olla? Kõige haigem on see, et Jumal ei taha, et me seda telliksid. Ära telli siis. Oota, aga äkki kuskil Eestis müüakse ka neid? Jah. Okidokisse mine. Oot, ma ei lähe okidokisse. Mis on eesti keeles peel and stick? Stick and... Koori ja kleebi plaadid. Ma leidsin vinüülplaadid muidu. See ei ole see, mida me otsime. Kleebimegi nüüd põrandame väga eri. Kas ükski Eesti pood tõesti ei tee sükest äri või? Tere, kallis Eesti rahvas. Mul on teile küsimus. Inglis keeles on siuke asi nagu peel and stick tiles. Eesti keeles ma ei tea, mis need on, aga kas keegi oskab öelda, kas mõni Eesti pood ka müüb neid? Ma tean, et neid on Amazonis, aga ma ei tea oma parooli. Ühesõnaga, kas mingi Eesti pood müüb neid? Kui jah, siis palun öelge mulle, milline. Ma ei räägi sulle midagi, ma ei taha sulle midagi. Ma räägin oma ette pärast. Ma leidsin Eesti lehe. Ainult 5 minti läks aega. Jäta rahu. Oled nii närvinud ausalt. Ma ei saa suga seda YouTube'i channelit teha. Ma ei näita sulle midagi enam. Peale seda, kui ma käisin lipliftis, mu ülahuul lõigati täpselt nii palju lühemaks, et ma ei saa... Näed. Milla? Mega imelik on mõelda, et me võime siia iga kell sisse minna. Ma teen teile nüüd house touri. Nii, ju siin on rõve torustiku ees. Ühesõnaga, see on välisuks. Siin on tuulekoda. Ma päris täpselt ei mäleta, mis siia tuleb, aga obviously väike esik on ju. Nii, siit edasi, lähme sisse. Siin on meil esimene WC.
siit tulebki see turustikuohis. Kurat, äkki ma unustasin eelmine kord vett tõmmata. No. Ei unusta. Siin haises juba tegelikult eelmine kord. Ma loodan, et see ei ole püsiv nähtus. Ei ole püsiv. WC jääb siia, obviously tehakse uueks. Siis siin on meil selline mõte, et vaata praegu siit elutuppa ja kööki saab siit. Ja nagu te näete, siis siin on lihtsalt siuke pikk koridor ja ma ei tea, miks siin siuke plaan on tehtud, aga minu meelest see ei ole nagu väga tore. Aga mida ma tahan teha? Mida ma tahan teha on siis see, et need kapid praegu lähevad siit minema, aga siia poole jäävad siis seinakapid, on ju. Ja sein tuleb sinna, nii et siia trepi ette tuleb 2 meetri laiused topelt uksed niimoodi, et sa astud nagu otse elutuppa. Ja ma mõtlen, et see on hea, sest et siin on suur aken praegu teie selja taga ja siis tuleb valgust elutuppa. Nii, see on mu plaan. Siit siis saab edasi tehnoruumi. Siin midagi erilist ei ole, aga siia tuleb meie küttesüsteem. Tada! Siin me hakkame hoidma ma ei tea mida, aga tehnoruum tundub fancy asi. Nüüd me jõuame elutuppa. Ja nüüd kujutage ette, et siit on see sein kinni ehitatud, kus te just sisse tulite. Uks tuleb siia. Siia seina tuleb mingisugune raamaturiiul ja tugitoolike ja mingi taim. Kas ma mäletan õigesti? Teate, ma panen siia plaaniga, et mis see sisekujundaja meile tegi. Ma panen selle siia alla. Et kui ma õigesti mäletan, siis siia seina tuleb telekas, ehk siis kui uks tuleb siia, siis ta tuleb kuskile siia, on ju. Ja kuskile siia tuleb meie diivan. Ja see sein läheb minema. Ja see aken tuleb siis nii-öelda nagu maani, on ju. Nii, ja siit edasi me läheme kööki. Eelmises videos me rääkisime mingit juttu, mis plaanid meil olid, aga need asjad on natuke muutunud praeguseks. Ühesõnaga, mis tuleb, see sein läheb maha. Täna tullakse sellele köögimööblile järgi. Ja siia tuleb ka samamoodi siis maani aken. Ja köögimööbel tuleb siis siia seina, ainult alumine osa. Külmik tuleb siia ja siia tuleb suur saar kuskile, ma ei tea, siia rajooni. Ja siia tuleb meie söögilaud. Siin on meie sahver. See on see, millest ma eile rääkisin, mida ma tahan ise Tiivo ja aitada. Ja ma mõtlen, et tegelikult need kapid teoreetiliselt võivad isegi siia jääda, neid tuleks kuidagi tuunida, on ju. Ma arvan. Ja siia seina paneks siis ainult riiulid. Et selle saadame ära. Kuule, täna tullakse köögil järgi, äkki nad tahavad seda ka. Et siia tuleksid siis riiulid, siia tuleb see sama kapp. Ma mõtlen, kuidas seda kappi, kuule, aga selle saab lasta ära kiletada. Mul on lihtsalt see üks koostööpartner, kes kiletas mul kunagi kööki ja ta kiletab mega hästi ja seal on mega suur valik. Nii et võib-olla see oleks lihtsalt, vaata see ei ole puit, see on siuke libe materjal, ma arvan. Ja, aga kui kruntida ära, siis see toimiks ka väga hästi. Jah, aga lihtsam meile oleks lasta kiletada. Et ma arvan, et see kapp võib siia jääda, mulle meeldib see puidust tasapind. Siia nurka paneks ka võib-olla mingid riiulid, et oleks ilusti seinast seina, et siis ma tahaksin üles mingid liistu panna, et vaata, et jätaks rohkem siukse mulje, et on nagu, saad aru, sisse ehitatud. Aga ma arvan, et seda nagu ära visata pole mõtet, ma arvan, et see sobib siia ilusti. Ja siia põrandale ma tahangi need halsid panna. Ja tulge, ma räägin teile, mis idee mul selle uksega on. Ma räägin TikTokis siukest asja, kuna see läheb siit ära, on ju, sest meil tuleb õhkvesi küttelahendus, siis see läheb siit eest nagu nii ära. Ja kuna siia tuleb meie söögilaud, siis see uks siin tundub hästi ebamugav, on ju. Ja siis ma nägin TikTokis siukest asja, et kui sa paned nagu heavy duty sahtli, mis need on siinid, ja siis paned siia siukse suure peegli, siis sa saad sinna sahvrisse minna niimoodi, et sa lihtsalt lükkad nagu peegli eest ära. Nii et inimesed ei pruugi teadagi, et siin sahver on. Okei, teie nüüd kõik teate, et siin sahver on, aga ikkagi. Nii, ma näitan edasi.
see on siis see ruum, mis tekitas inimestes palju küsimusi, sest et siin on praegu saun ja duširuum. Inimesed ütlesid kindlasti, ma ei tohi seda välja lõhkuda. Noh, tead, läheb nii, et ma lõhun selle nagu nii välja. Aga ma ei mäleta, mis seal plaani peal oli. Ma panen selle plaani siia videosse, siis te näete. Aga minu meelest see sein tuleb siit ja sinna jääb lihtsalt dušinurk ja WC. Sauna ei ole. Aga siia see sein tuleb mingi poolest maast tuleb maha, et oleks rohkem avatud selle teise ruumiga. Ja siia tuleb mu paarinurgakene. See ei olnud ka üldse minu idee, see oli sisekujundaja idee. Aga ma olin nagu, oh my god, amazing. Sest kui siin on paar, see sein, ma ei tea, kus maalt ta saab maha tulla. Siit maalt saab selle jupi maha võtta, sest ta on nagu rohkem avatud. Ja siin on siis meie kaminatuake. Siin ka tuleb see uks, tuleb üleni klaasist. Ja see aken tuleb ka siis nii-öelda maani, et siin rohkem valgust oleks ja siit nüüd terrassile. Ja see tuleb siuke mõnus diivan, mõnus siuke chill area, vaata, kus me saame kamina valguses olla, oma paarikeses jooke teha. Fancy as fuck. Surnuks kukkunud. Siit saab ühesõnaga välja. Mine tutvu Miila mu aiaga. Ja siin on terrass. Siin me esimene aasta, ma arvan, ei tee midagi, aga kunagi kui ma saan suureks ja rikkaks, siis ma tahaks siia panna need siuksed lükanud klaasseinad, ma olen näinud, et saaksin nagu veits jahedamal ajal ka chillida. Noh, siia oleks mingit aiamööblit vaja, seda meil siin ei ole hetkel. Ja noh, aeda me näitasime eelmises videos ka, siin on 2 aiamajakest. Sinna aiamajja tahaks kanat panna. See, mis seal kaugemal on. Ja teate, mis on väga naljakas asi? Ma kogu aeg unistasin, ma kirjutasin blogis ka sellest kunagi, et ma tahaks, et mu kodus kasvaksid sirelid. Ja näed, mis siin on? Ma eeldan, et need on sirelid. Vist on? Ma arvan, et on. Ja siis meil on 1 õunapuu ka. Või lausa 2, ma ei tea. See on õunapuu, ma arvan. Siin on õunapuu ja siin on 1 vares. Ja see on lihtsalt kuur. Ja siia tahaks tegelikult panna laste mänguväljaku. Või ma ei tea tegelikult, kas see on hea koht, kui seal on ka aed. Aiaauk, vaata. Või paneks siia mänguväljaku. Ütle sina. Ma paneks, ma arvan, sinna poole pigem. Vaata niimoodi. Aga siis ta on selle aia ees ju. Ei, ta jääks aia ette. Selle kahe põõsa nagu niimoodi. Siia. Ma arvan ka, et see oleks äge. Sest tead, miks siis on see ka hea, et sa ikkagi kuuled laste kilkeid aknast, saad vaadata. Ja. Nii, ühesõnaga, see on siis õu. Lähme tagasi tuppa. Nii, ja nüüd me tuleme trepist üles. Selle trepiga mul on jälle kahetised lood, et ühest küljest ma tahaks uut treppi. Kurat, ma arvan, et siin ongi vaja uut treppi. Trepid on nii kallid, aga noh, see trepp on nagu on. Minu see disain on juba natuke imelik. Aga no, ühesõnaga, see ei ole praegu oluline. Oluline on see, et siin teisel korrusel on siis jällegi eelmises videos juba näitasime, siin on vannituba. Ja kui ma mäletan õigesti sealt sisekujundaja plaanilt, siis tegelikult ta jääb suht samamoodi. Vetsupott läheb seina vastu. Siit tuleb siuke sein, plaaditud sein, siia tuleb duš, sest et ma ei taha ühtegi klaasi ega asja. Siia tuleb samamoodi kraanikõus, siia vann. Kas vann ei tule mitte siia? Sorry, sul on õigus. Vann tuleb hoopis siia ja siia tuleb kraanikõus ja siia tuleb siis pesumasin ja kuivati. Votak. Ja esimene magamistuba jääb siis siia. See on kõige suurem magamistuba, kui ma ei eksi. Me ei ole veel neid tube kuidagi laste vahel ära jaotanud, et ma arvan, et ma lasen Maril valida esimesele. Meil on praegu lastetoas ka vaata see kiik, ma ei mäleta, mis firma omas on, aga minu meelest see on nii äge ja ma tahaks tegelikult, et see kiik oleks meil all elutoas. Aga kuna meie kiik on juba nii ära ruunatud koerte ja laste poolt, siis ostaks alla korrusele uue ja siis paneks selle teisega kuskil üles. Miila, kus oled? See trepp läheb siit ära. Siia tuleb siuke pööningu, mis selle kohta öeldakse? Pööningu luuk redeliga. Ja tegelikult siin lõpuks peaks ikkagi olema trepp, aga kuna me selle 3. korrusega hetkel ei tegele ja siit läheb hästi palju sooja üles, siis on mõttekam praegu lihtsalt see kinni panna.
Sellele ahjule tullakse homme järgi. Keegi saab seda kasutada. Ja siit tuleb siis sein ette. Ja sellest saab meie magamistuba. Siia tuleb ka sein ette. Sest et nagu te näete, tulge vaadake, siin on üks tuba veel. See on kõige väiksem tuba, see on vist mõeldud kontoritoana, aga no ta on ikkagi suht 10 ruutu, nii et on okei. Ja siia tuleb siis uks, et saaks siit välja koridori. Ja kui ma õigesti mäletan, siis see sisekujunda pani meie voodi siia. Meie voodi siia, telekas sinna ja siia tuleb siis meie riidekapid ja mingid asjad ja arvuti kontori nurk või arvutilaud. Ja siit saab ka meie terrassi peale, aga seda me juba näitasin eelmises videos, nii et te olete juba näinud seda. Nii, ja siis nüüd me astume sinna tuppa, mis on meie magamistoa kõrval. See on ka mõne lapse tuba. See on siis tänavapoolse aknaga. Ja see on väga cute. Ja siin kõrval on kohe veel üks magamistuba. Nii et siis, kui saab need seinad maha võetud ja juurde ehitatud, saab siin olema. Issand, sorry, ma olen ikka õige. 5 magamistuba. Ja siit saab siis 3. Mine nüüd, Mille. Seda 3. korrust me oleme ka näidanud, aga siin ei olegi nagu laias laastus midagi, et Saue vald ei luba 3-korruseid eramuid, ma ei tea, see on pööning ühe sõnaga. Aga me mõtlesime, et võib-olla kunagi teeme siia oma podcasti stuudio või midagi. Aga ma arvan, et see hakkab täitma oma pööningu kohustusi, ehk siis kõik need kohvrid ja mingid siuksed suuremad asjad saab siia ära tuua. Ühesõnaga, kolmapäeval, täna on pühapäev, kolmapäeval tulevad siis ehitajad ja ehitajad alustavadki 2. korrusest, ehk siis vannituba lõhutakse välja, siia seinte peale tulevad igale poole kipsplaadid ja põranda vahetame välja. Tähendab, me ei vaheta seda, me ei rebi seda vana põrandat maha, vaid ma arvan, et mõistlikum on panna lihtsalt uus põrand siia peale. Ja ma täiega tahaks kalasaba põrandat, aga need on nii kallid, et ma ei tea, vaatame äkki õnnestub mingi taskukohasem versioon kuskilt leida. Ja mis siin veel tuleb teha, kõik need uksed tuleb ära võtta, sest uksed pannakse uued. Jah. Siin üleval vahetame selle terrassi uksega ära. See tuleb ka üleni klaasist terrassi uks. Ja rohkem ma ei oska midagi öelda. Me oleme siin natukene tämmi teinud. Märten tegi eile lakkeaugu, et näha palju seal lael ruumi on ja ei ole eriti palju, mis tähendab seda, et see ei ole küll hea, aga et need laed on üsna madalad, mis nad olid 245, aga läheb 5 maha. Noh, jah. 10 isegi. Et ei ole väga kõrged laed, aga teisel korrusel on kõrgemad, ma ei tea, miks siuke erinevus. Aga ühesõnaga, siis me tahtsime vaadata, mis siin all on. Sest et meil tuleb küttesüsteem tuleb siis selline, et õhk-vesisoojus ja siis tuleb see põrandaküte siia maha. Nii et me tahtsime näha, mis siin all on ja me kraapisime mõned lauad üles. No, mingit vahtu on siia vastu, ma tunnen lihtsalt toestuseks. Ei, ilma nainata. Ja ülenda kõik tühi, nagu ma kuuleme. Üles kiskuma. Nii. Jeesus. Püha juhu.